Boa noite, boa noite Cabo Verde, boa noite Merca, muito cansativo, muito cansativo, muito cansativo, muito cansativo e nhos partilha live la pa mi fala ku nhos um pouquinho. Sobri situason na Son Visenti, sobri situason na Mindelu, pamodi ki N ten ki da satisfason é nhos di live, é nhos di Facebook ki apoia-m, ki apoia projetu Djunta Mô. Nes mumentu na Kabu Verdi sta 10 óra noti, 10 y 50. I N faze apenas un refeison. Apenas un refeison. I ta pasa dias ku dor, dor, dor na dedu. I un di kes ramedi ki N tene straga. Mas, grasas a Deus, rezumindu, N sta dretu. I populason di Son Visenti é un populason umildi, é un populason respeitozu. Tudu lugar ki N bai, pesoas rispeta-m, pesoas trata-m dretu. I ka nhos liga muitu pa komentárius ki otus pesoas ta fala na Facebook. Kuzê ki N ten pa fla nhos? Pamodi kes pesoas ki ta fala na Facebook, es es ka sta li, es ka ta odja realidadi. N ta faze-s un konviti pa tudu es ki sa ta faze live ta manda boka, pa es ben djunta mô li na Son Visenti, pa es ben faze pa Son Visenti, ma pa es ben inkontra ku mi, pa es faze live ta pidi-m dinheru, pa N da-s dinheru, es ba kunpra material pa es trabadja. Ma kuza ki nu sa ta meste li na Son Visenti é algen ku vontadi di djunta mô. Prubléma di Son Visenti ka ta rezolve na un mês nen na dos mês. Pamodi nu sta tenta faze tudu pa nu txiga na tudu algen. Mas ami N ten pratikamenti dos dia li i na dos dia N ka ta konsigi txiga na tudu algen. Pamodi bu ten ki txiga, faze planu, organiza, faze konpras i nen tudu konpras bu ka ta dadu el logu ora ki bu ba kunpra. Son Visenti ka tene areia, Son Visenti ka tene bloku, Son Visenti ka tene koltxon. Txeu produtus sta skasu li. Nton txeu di nos ki sta li nu sta ta spera pa barkus txiga li pa kuzas ben di otus país, pa ben di praia, pa ben kunpra. Tudu kel ki sta na nos alkansi nu sta ta pode faze. Úniku pesoas ki pode julga-m é pesoas ki ta da-m ajuda, é pesoas ki ta trabadja ku mi. Dia ki nhos odja alguns pesoas di otus grupus di asosiason li, Pesoas na terenu ta kritika-m, ta manda-m boka, aí sin nhos pode akredita. Mas kes pesoas sta djuntu ku mi na dia-dia, ta konbate na terenu. N tene dinheru pa N kunpra tudu kel mas ki ki prisiza, mas nu ka ten voluntáriu sufisienti. Kes dina, kes karu, as ves ka sta dispunível. E, minis, ka sta fásil. I tudu zona precisa di ajuda. É ka un zona ki precisa di ajuda nau. É tudu zona praticamenti. Pessoas ta fika na Facebook ta ta fazi comentário, ta ta fazi presson. É praticamente kes pessoas ki ti ki ten inveja. É pessoas ki kria kriaba un projetu es ka konsigi nton es ta tenta faze tudu pa es dinigri imajen di seba ami n ten konsiensia trankuilu ami n ka sta li pa n gera ku guvernu n ka sta li pa n gera ku ningen ami n sta li pa n tenta txiga na povu n sta ta txiga poku a poku ten uns ki dja n txiga ten uns ki inda n ka txiga ma tudu dia ki n sta li n sta ta da nha masimu pa n txiga kenha ki dja konsigi ganha Sta kontenti, kende ke ka ganha sta xatiadu, ku razon, mas nu ta txiga la. Tininhu sta li duenti, rapazinhu la sta duenti, sta ta sufri li, duenti. Ami N tene dor na dedu, N faze operason, N tene feru dentu dedu. ta duen. Bu ka ten ténpu di ba almusa, pamodi almusa bu ta perde txeu ténpu. So, no nu sta li ta da nos másimu, i asvês nen u másimu é ka sufisienti, pamodi bu ten txeu, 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 txeu pesoas pa bu da asisténsia. É kuza ki é ka fásil. Alfa, liga Tininho bo é kuzê ki é krê pamo N sta na live e sa ta txoma-m tudu óra. Liga-l bo é kuzê ki é krê. Bu sa intende? Minis, N ka ta pode odja kumentáriu, N ka sa ta odja kumentáriu. Si N sa ta iginora alguns kumentáriu é pamodi na nha live N ka sa ta odja kumentáriu. Nton N ka ta pode responde kumentárius. E Deus sa ta odja. Pesoas ki sta li ka ta julga-m. N ta resebe sô elojiu di pesoas ki sta li pamodi es sta ta odja. I asvês nu ta bai ku uns produtu na un zóna, nu ta identifika xis algen ô ki nu bai ta parse otu algen. I más algen sta ruspeta-nu. Manhan nu ta finansia materiais di konstruson pa rapás ki sta más fokadu na konstruson. Má sô ki ka ten bloku. Simentu dja N kunpra di tudu manera, simentu dja N da simentu pa tudu ladu. Xapa pa tudu ladu. Mas so ki nu meste más voluntárius ou N ten ki ben kontrata algen pa N fika ta paga-s pa es trabadja. Bu sa intende? I ali N ka sa ben prova nha karáter. Bo nha karáter, ami dja nhos konxe-m. Ami N ka pode fika ta fala di nha kabésa. Ami nhos tudu nhos konxe-m, nhos sabe ken ki é mi. Nhos sabe ken ki é nha mai, nhos sabe nha stória. I nha stória foi sénpri na verdadi, na pâpia verdadi i na djuda pesoas. Sô ki ami, kandu N faze prujétu, N ka tinha noson ma N ta resebeba tantu kel ajuda la. I kel, i kel, i kel valor la é un valor. Ki pesoas sta tudu di odju nel, sta ku boka na el. I ami N sta konsiensa trankuilu, N sta kontenti pamodi N atinji kel valor la i N kre atinji más. N ta kontinua ta pidi duason pamodi é un sirvisu ki é pa kontinua. Inda nu ta ben agostu, nu ta ba sitenbru. Nu ta sta li na trabadja, na djuda pesoas, na faze pa pesoas. N inkontra pa prizidenti kambra, nu fala normal, e dizeja inkontra ku mi. Ami N ka sta li pa N gera ku kambra, pamodi kel prublema li ka foi fásil nen pa kambra. Ami N ka mpd, ami N ka psv, ami nha partidu é PP, Partidu du Povu. Ami é nhos, ami é povu ki da-m tudu kel ki N ten. Ami é povu ki da-m fama. Ami é povu ki kunpra nha mai bolu, kunpra nha mai pon, ki faze-m ken ki mi é. É povu ki vota na mi, é povu ki oferese ajuda. Pur isu ki N ten ki da povu satisfason. Ten ate pesoas ki faze duason ki ta liga-m ki ta faze-m pergunta, N ta da-l tudu satisfason. Ate Alex ki ka faze un duason. Ki el é só géra na Facebook. El ta liga-m pa el faze-m pergunta, N ta responde-l. Ami sta li pa konversa ku tudu algen. I kes algen ki ta fala mal di mi na Facebook, N ka sta ta liga nau. N ka sta ta liga pamodi nha konsiensia, ami N sta ta da nha másimu. Ami N sabe ma N sta da nha másimu. Si N sta da nha másimu, pesoas sta ta kritika-m. Ami N ka ten ki ba responde ningen. N ben faze live pamodi dja ten un dia ô dos dia ki N ka faze live. É pamodi N ta sta okupadu. Di dia, N ka pode tra di dia pa N sa ta faze live. N ten ki ben di noti, ben da nhos satisfason, pamodi ten txeu dias ki N pidi nhos ajuda na, na, na live. N ta atxa ma N debe da nhos satisfason. Uh, pa N fla nhos ma nu sta li ta da nos másimu, ainda nu ka faze nen 50 pur sentu, ainda ten txeu trabadju pa faze. E tudu ajuda ki nu leba na uns zonas, inda nu ten ki leba mas. Mas ka ten mas koltxon, kel fogon ki nu ba kunpra ka ten mas. Nu sta spera mas pa txiga, pa txiga. Mi N tene dinheru prontu li pa kunpra material, mi N tene dinheru prontu pa kunpra material tudu trokadu. Mi N ka tene falta di di skudu no, mi N tene skudu avontadi. Pa txiga na mi pa N kunpra material. Dinheru sta li. Dinheru dja sta tudu trokadu pa txiga na mi pa kunpra material. Asosiason, asosiason ki, ki, ki meste di apoiu ta txiga na mi, nu ta konversa. Nu ta odja kuzê ki nhos meste. Projetu ta finansia. N ka pode ben ma N ten ki ben rabenta tudu dinheru atoa pamodi ma N tene preson. Ami N ka tene preson, ami N sta trabadja ku kalma. Pamodi pesoas kunfia na mi. Responsabilidadi é mi. Tudu pesoas ten direitu di opinion? Sin. Ma resposta final é mi. Ora é mi ki kria projetu, é mi ki pesoas kria na es. E N fika ta pui munti risibu atoa, ki N dadu konsedju pa N ka fika ta pui risibu. Pamodi dja isu nu sabi si pessoa ta fazen konta. E N risibu N sa ta manda gaju ki sa fazen tax, income tax pa ben paga governu pa tras. E risibu o N kre o N ka kre N ten ki guarda pamodi sinon N ta paga impostu di munti dinheru. N sta txeu kansadu, txeu pessoas ta manda mensaji na Instagram N ka ta konsigi risponde, txeu pessoas na Facebook, N ta fla kes pessoas la. Si N konsigi responde nhos, ma N ta resolve prubléma. Ma prubléma ki é txeu, é txeu, é txeu, é txeu. É txeu algen dimás. Deus ta djuda ki N ta konsigi txiga na nhos tudu. É ka un taréfa fásil, é ka un kuza ki mi N ten spiriénsa na el, nen ki ningen na Sonsente ten spiriénsa na el, bon, nunka nu pasa pa isu antis. I kes pesoas ki sa ta manda bóka, Ah, txuba ta torna ben. Minins, kel txuba ki ben na Sonsente li ka sa ta ben gósi. É ka sa ta ben gósi, mas é un furakãu ki pasa li. Na 500 i tal anu di diskubérta, é primeru bês ki un furakon di kel spési la pasa li. Ka sa torna ben otu furakon, nau. Nhos para di negatividadi, nhos para di kritika, nhos dexa algen trabadju, nhos para di na opinion, nhos para di inventa kuzas. Bu sa intende? Ami N ka da kámara dinheru, kámara ka pidi-m dinheru. Ami N ka pidi tra fotu ku prizidenti kamba, prizidenti kamba ka pidi tra fotu ku mi. Sabe algen la ki fla si tra un fotu kila kila, ami N ka ten ki gera ku ku representanti di povu. Oh fulanu, no, mi ningen ka ta fazen kabesa. Prizidenti kambra, el sta li, el foi eleitu. É povu ki ta disidi. Ami N seba la di Txara Santu Antoni. Ami N ka ben li pa mi N ser kandidatu di nada, N ka kre ser prizidenti nada, ami N ka pulítiku. Ami N ten maior profison di mundu, mi N ta faze festa. Ami N gosta di faze festa, mi N ka sa muda pa ser pulítiku nau. Ago N ta kontinua ta djuda nhos, sin, ma N ka kre ser pulítiku. N ta kontinua ta djuda nhos. N tene un ideia na faze un iventu na Lajinha, Festival Djunta Mon. Nu sa ben faze un iventu na Lajinha, Festival Djunta Mon. Na Son Vicente li. Nu sa fitxa Son Vicente. Kel rapaz di Holanda pa kel otu ladu la. Rapaz di Holanda tanbe nu sta li konektadu. Nu sa fitxa Son Vicente. É ka brinkadera no. Festival. Talvez na novembru o na dizembru. Festival djunta mon. I kenha ki ka for djudadu inda nu ta txiga la. Nhos kalma, poku a poku nu ta ba ta bai. Anos nu ka ten spiriénsia na kel kuza li, pamodi nu sta ta prende. Tudu dia N sta ta prende más, tudu dia N sta ta buska konhisimentu, tudu dia N sta ta trabadja ku otus pesoas. Dja N dja N konsigi djunta pesoas ki ka konxe kunpanheru. Nha amigu ben la di Purtugal, inprezáriu, sta li ta djuda. Otus amigus ben di Mérka, N tene amigus di Mérka ki ben li. Ten pesoas ki ta fla-m pa N ka filma-l. Enkuantu ki es sa ta djuda pa ka filma-l. Ten pesoas ki ka gosta di parse. Ten pesoas ki gosta di parse. Ami N gosta di parse. Ami pa N odjadu. Ami N ten ki odjadu. Ami N gosta di parse. Ten ki gosta di parse. Mas, nu sta li ta da nos másimu. Nu sta enkontra alguns difikuldadi. E nu sta txiga la. Ok? E obrigadu tudu algen ki ta difende-m. Tudu algen ki ta ki ta difende-m. Tudu algen ki gosta di mi. Obrigadu pa nhos apoiu na redi susial. I kuantu a José, minis, José é filmi, José é tiatu, José é pa nu xinta pa nu ri. Óras ki mi ta odja live di José, N ka ta xinti ódiu nen raiva, no, mi ta xinta N ta ri. Nton, óki nhos ba odja live di José ta fala mal di mi, nhos xinta nhos ri. Dja N ta odja tudu kuza ki el ta fla, mi é pa mata-m, kel-li, kel-la. Mi nu xinta nu ri, nu leba-l kómu xuxadera. José é ka un pesoa sériu, nau. É algen ki dizisti di vida, é invejozu. Nhos dexa-l pa la, ok? Ami N sta dretu, N ka ten stadu ta alimenta txeu, N ka ten stadu ta diskansa txeu, N sta pratikamenti kansadu, N tene un inkómodu, dór ta bai ta ben. Mas é pa Son Visenti, é pa povu. I poku a poku nu ta faze nos másimu pa nu txiga na tudu algen. Oji nu bai zóna más txeu. Onti, primeru dia nu bai más poku, kel otu dia nu bai más poku, oji nu bai más txeu. Manhan nu ta faze tudu pa nu bai más txeu. Pesoas ta fla si, ah, prioridadi. Nau, tudu é prioridadi. Tudu kel ki pesoa pode ten dentu di kaza é prioridadi. Fogon é prioridadi, pratu, panela, janela, porta, koltxon, agua, kumida, tudu é prioridadi. I tudu nu sta ta leba pesoas. Tudu nu sta ta leba pesoas. Alvês nu ta txiga na un kou dja kaba. Ma prontu, manhan nu ta torna bai. Bela Vista, nu ten ki torna bai. É un zona ki sufri txeu. Sa ntende? E é kela minis. Ami N ka mestri na sta na terenu ta djuda algen. Ami nha spiriensa ki N ten é eventu, festa. Ma N sta li ta prende. N sta ku uns rapaz ki nu ta trabadja tudu dia. Oji N staba ku repórter do povo. Nu faze tudu. Nu ka ten ki provoka ningen, nu ka ten ki manda ningen boka. Nos kel ki nu meste é dinheru i nu tene dinheru. Pa nu djuda povu, nu kontinua ta djuda, ta kontinua ta da nos másimu. Ok? Obrigadu tudu algen. Sa 11 óra pa li, N ten ki ba diskansa, pa manhan sédu N ten ki labanta otu bês pa N sta na terenu. Bu sta ntende? I obrigadu Son Visenti, obrigadu pa manera ki nhos ta trata-m. Obrigadu pa manera ki nhos ta trata-m. N ta fika ku vergónha di tantu admirason ki nhos ten pa mi. Obrigadu mésmu. N ka merese tudu isu. Ami é pekador. Ami é ka perfeitu sima nhos ta atxa, nau. Ami é fixi, bon gaju, ma N ten nhas difeitu tanbê. I Tininhu, nu valoriza Tininhu, ki grasas a Tininhu nu inkontra alguns lugaris i famílias ki priseza di apoiu. I grasas a Tininhu Nu faze vídius ki txiga pa munti ladu ki dadu ajuda. E rapazinhu sta duenti, e ka ta bebe, e ka ta fuma, nunka e trabadja di kel manera li, e sta uma kansadu, ma e sta li tudu dia pur amor a Son Visenti. Ami N ka ta pidi nada pa mi, pa N fla, oh, Seba é bon gaju. Nau, mi é ka bon gaju. Tininhu ki é bon gaju. Nu apoia Tininhu. Nu kuida di Tininhu, nu kuida di Marvaldo, nu kuida di Bachart, nu kuida di tudu rapaz ki sta trabadja ku Bachart, ku Marvaldo, ku Du, ku Hélio ki sta djuntu ku mi na dia a dia, ku kel gaju ki ta sta djuntu ku Tininhu, ku Alfa Million. Nu sta li, ta ba ta bai, poku a poku nu ta txiga la. Fásil, si fosi fásil, munti algen ta fazeba. Ok? Kalma, nu ta bai poku a poku. Ok? Obrigadu pa tudu apoiu i N ben da nhos satisfason pamodi txeu vês N ben li na live ta pidi nhos dinheru. Nton N ten ki da nhos satisfason. Apezar ki N ta faze vídiu na tudu kou, internet é lentu, vídiu ta, vídiu N ta poi di, di tardi, mas komu N ta ben uza wifi di noti, vídiu ta ben parse di noti. Ma vídiu N ta poi na kel momentu. Ta ntende? Ta ba ta da nhos satisfason pamodi N ten preokupason ku julgamentu di pesoas. I, ya, ma nu ta mostra, nu ta mostra, no nu gosta mostra. E ka ta kusta-m nada filma, ja ki mi N ka ta pode karega nada, N ta filma, N ta poi. Ma tudu sta dretu, nu sta tratadu dretu. I N ta pidi pesoas di Ribeirinha, Pedra Rolada i Portelinha, Nu ta txiga la. Inda nu ka txiga, nu ta txiga la. Kes zona ki inda nu ka txiga, nhos akredita ma nu ta txiga la. Ami N ten ki bai tudu zona. Talvês N ka konsigi djuda, mas N ta tenta. Ok? Nu ta txiga la. Kalhau, nu ta txiga la. Salamansa, Salamansinha, nu ta txiga la. Poku a poku nu ta txiga la, ok? Boa noiti pa tudu algen, ki Deus abensua tudu algen. Si nhos kontra ku nha mudjer ku nha fidju, nhos kuida del dretu. So pa nhos ten noson, nha mai di fidju é di Son Visenti, se avó precisa di ajuda, se zona, inda N ka txiga la, N ka konsigi txiga la. Lonbu Tanki, N ta txiga la. Bisavó di Ryan, kes zona la sufri tanbe, mas ves. Bu ka ta konsigi ainda, ma N ta txiga la. N ka ben li, oh, ma prioridadi é nha família. Nau, prioridadi é tudu algen, ok? Nu ta txiga, nu ta djunta mô, ok? Gosi ten ki ba pa otel diskansa, ô N sta na kaza di algen. Edwin, leba-m. Ah, é isu. Boa noiti pa tudu algen. I ken ki ta ama Sebah, ken ki é dodu na Sebah, nhos pui korason na live la. Nhos pui korason. Nhos tudu ki pui korason, nhos tudu ki kumenta korason, nhos ta da más moral. Nhos ta mostra ma nhos sta ku mi. I óki nhos odja algen ta manda-m bóka, nhos difende-m, pamodi si algen konta munti mintira sobri mi, uma mintira ripitida várias vezes ta fika uma verdadi. Pesoas ta fla-m ladron. Mo ki mi é ladron si mi N sta li Son Visenti? Mo ki mi é ladron si tudu dinheru N tene li? Si mi é ladron N staba ta kóre. Undi kes tudu kes algen ki toma dinheru pa Son Visenti? Pamodi ki es ka sta li? Kual ki é ses diskulpa? Pa tudu kenha ki toma dinheru ki uza nomi di Son Visenti, pa ben, pa nu ben trabadja li na terenu. Pa tudu kes ki sa manda boka na live, N ta paga-s pasaji, N ta paga-s otel. Nhos ben, N sa meste voluntariu. José, bu ka ben Kabu Verdi ben trabadja djuntu ku mi? Ben! Ben faze-m konferensia di kantu dinheru N sta gasta pesoalmenti. Alex, bu kre ben? Ben! Tudu otrus ki kre ben, N ta paga pasaji pa ben fika li djuntu ku mi ta trabadja. Sinplis. Si bo bu ka tene disponibilidadi pa N paga-u pasaji pa bu ben trabadja djuntu ku mi, ka bu manda-m boka. Antis, N ka sa pagaba ningen pasaji. Ma gosi, komu N sta meste voluntariu, si nhos kre ben konxe Son Senti o pasa feria, N ta paga nhos pasaji pa nhos ben trabadja djuntu ku mi. Asi nhos ta odja tudu kuza ki N sa kunpra, tudu kuza. Nhos ben, N sta meste voluntariu. Nhos para di fofoka, di inventa kuzas na live, di kili kila, kili kila. Ok? Mi nhos ka pode disfama na internet. Ki ta manda na internet é mi. Mi ki ta disidi si manhan sa txobi, si ka sa txobi. Ok? Mi ki é rei dessa merda. Ok? E si nhos ka sta satisfeitu, nhos ba kria nhos projetu. Invejosos. Ok? Nu sta djuntu. Un abrasu tudu algen. Boa noiti. Txau.